Mejuah-juah man banta kerina, senina ras turang, salom. Salam sehat man banta kerina, i bas kondisi si bagenda tetap kita megegeh. Toto kami, sehat-sehat kita kerina, adi lit si kurang-kurang fit, Tuhan segera pulihkan kesehatan kita. Janah kita tetap bersyukur, Tuhan masih izinkan kita terus bersekutu dengan Dia, sekalipun persekutuan kita sekalenda arah bahan perpulungen jabu-jabunta, tetap denga kita la pedempak ayo, kundul kita pedauh-dauh, tapi la ngkurangi kinirsadan ukurta guna tetap ngerembakken diri ku Dibata, ras nggargari kebenaran katana arah bahan perpulungen jabu-jabunta. E maka ersikap kita senina ras turang, ya, di malasa i rumah nge kita kerina, adi la anakta pe terlibat, sebuat pustakanta ras ende-endenta, bage pe persembahan PJJ-nta, gelah pasana kari sisehken, bage pe topik doa syafaatta, sisehken kita kari, bereken kami kesempaten banta sope sahabatta ras-ras kari sisehken kami. Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas wari enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 264, 264, ayat 1. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem me ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh di ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen ulu si nasa-nasa. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Sabap paksa enda pe banci denga ka kami ngerembakken diri ku Kam. Peraduken teman-teman kami, anem gia pedauh ingan kundul kami, tapi sada ukur kami reh ku adep-adepenNdu. Jenari Bapa, i bas ketenaran ate kami ndatken kebenaran kataNdu arah bahan perpulungen jabu-jabu kami. Bujur Bapa, kuasa KesahNdu si Badia nampati kami kari, i bas kami ngoge ras ngerenungken kataNdu enda. Anem gia la bagi semalna banci ras-ras kami ndiskusikenca, saling nuriken penggejapen. Tapi tek kami Bapa, dat kami kari kebenaran kataNdu e guna igeluhken kami. Bapa si ni Surga, i bas benar ras bas kedungenna kari perpulungen jabu-jabu kami enda, endesken kami ku bas tan keleng ateNdu saja. I bas AnakNdu Kristus Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sekali nari mejuah-juah man banta, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salam sehat man banta kerina, salam semangat, ras tetaplah jadi pasu-pasu. Anem gia kondisinta tetap denga bas kondisi si khusus sehubungen ras virus COVID-19. I jenda me sicidahken orat geluhta sebagai anak-anak Dibata, maka labo lit keadaan si nirangken kita i bas kerembaken ras Dibata nari. Tek kita lias ras perkuah atena jadi sikerajangenta. Maka bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda bagi enggo iaturken ibuat i bas surat Roma, bindu 8 ayat 9 seh 11. Roma 8 ayat 9 seh 11, bagenda me isuratken. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e, la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e. Enda me kata ndai. Senina turang, saudara yang kukasihi dalam nama Tuhan Yesus, ada kalimat, ya, cirem-cirem janah tarukur ngalokensa bagelah. Kira-kira kalimat ndai bagenda, adi kegeluhenta ibenai wari-warilah katakenna, adi si nai dekam wari Senin, lang wari Minggu kak wari pertama, tapi cakap si nai si pake, adi si benai kegeluhenta wari Senin, si ndauhna kal ujungna wari Minggu mage kin, sebab Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, enggo keri wari-wari. E maka adi si benai wari Senin, si ndauhna kal geluhta enda wari Minggu. Adi si benai kegeluhenta tanggal 1, si ndauhna kal tanggal 31. Lang tanggal 32 la lit. Age mage kin. Adi si benai kegeluhenta bulan Januari, si ndauhna kal bulan Desember. Nah, e kenca bulan mage kin enda, soal labo lit bulan ke-13, anak bialik gaji ke-13, ma bage kin. Em, isingetken. Tapi, adi si benai geluhta i bas Kristus, si dalani i bas Kristus, maka kegeluhenta tidak akan berujung, sebab erbuahken kekekalen. Si jadi sikerajangenta. E maka, malem ateta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, adi geluhta si benai i bas Kristus, si dalani i bas Kristus, kuga pe perdalin kegeluhenta enda, bak enda lit paksa enda lit perbebenta e, maka kegeluhenta labo rujung ku bas kematen, tapi rujung ku bas, labo rujung pe, tapi bermuara pada kehidupan kekal yang sudah dimeteraikan menjadi milik kita. Senina turang, saudaraku yang kukasihi di dalam nama Tuhan Yesus. E maka, man perpulungen Roma isehken Rasul Paulus kecibal geluh anak-anak Dibata, enda me perikopta enda, langsung saja, kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Jadi enda kuakap adi kita ngalokensa tuhu, sebab kita enggo tek man Dibata i bas Kristus, kalak si tek enggo imeteraiken alu Kesah. Jadi ula kal ndigan pe sibelasken tah labo lit sangana Kesah e ras aku, lit. Adi kita ngaku tek man Tuhan, kecuali ini memang lang, la kita beluh menghakimi, siapa pun nggak bisa kita menghakiminya. Tapi orang yang percaya sudah dimeterai dengan Roh-Nya yang Kudus, dan Roh itu sudah dimeteraikan di dalam diri orang yang percaya itu, dia sebagai orang yang diselamatkan. Jadi, kegeluhen kalak si bage lanai erpalasken kegeluhen rikutken perukuren manusia, tapi sura-sura Kesah ndai. Nah, ya kin? Kalak si la lit Kesah Kristus bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Kita sikerajangen Kristus. Kita adalah kepemilikan Allah. Sebagai kepemilikan Allah, pengesahannya itu justru Roh Kudus itu menjadi meterai, menjadi cap bahwa kita adalah milik Allah. Ini kita wariskan kepada kita oleh iman percaya kita dalam Kristus Tuhan kita. Bage me kegeluhenta enda, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah terdahun Paulus ningetkensa maka, adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Kegeluhen i bas Kristus ndai, ndai enggo isingetken ndai, maka adi geluhta mulai Senin berujung paling Minggu, adi geluhta mulai tanggal 1 berujung paling 31, adi geluhta Januari paling berujung Desember, tapi adi geluhta i bas Kristus akan bermuara pada hidup yang kekal yang kita terima dari warisan Allah yang kita sembah. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, maka secara kehidupan bergerejawi gia, enda sekedar ingetken kita saja, maka perdiateken kalender gerejanta, maka sepanjang tahun kita diingatkan dengan persekutuan kita dengan Kristus. Minggu-minggunta, minggu tahun gerejawi, kalender gerejawi, Imulai alu minggu-minggu Advent. Dung Advent, Natal, Epipanias, e maka bengket kita ku bas minggu-minggu Pasion bagi genduari enda nah. Si ujungna kari, terakhir Jumat si Mbelin seh kari ku bas Paskah, kenca Paskah si peringeti kenanggihen Tuhan Yesus, e maka si alo-alo nusurna Kesah Si Badia, kenca nusur Kesah Si Badia, dalam gambaren igambarken maka sitandai Dibata si telu sada, adi nai igelari minggu-minggu Trinitatis, minggu Trinitatis, minggu-minggu kenca Trinitatis. Nggeluh kita i bas kegeluhen erdibataken Dibata si telu sada e, segedang-gedang nggeluh seh jumpa ka kari minggu Advent, bermula ka bage me kegeluhenta. Ya, puji Tuhan, genduari minggu-minggu Trinitatis ndai sicidahken kegeluhenta persadanta ras Kristus dalam kegeluhenta, baik sebagai Mamre, maka lit ka minggu Mamre, minggu Moria, lit ka minggu Moria, lit ka minggu Merdang, sebab i bas persadanta Kristus e merdang kang kita, lit ka minggu Rani, kerja rani, sebab persadanta Kristus e rani ka kita. Semua kehidupan kita itu kita jalani dalam persekutuan dengan Kristus. Keberadanta di kita nggeluh i bas Kristus. Maka, khusus i bas minggu enda pe, secara khusus kal, termasuk perikopta enda pe ngingetken kita urut-urut kegeluhen i bas Kristus ndai. Bas minggu enda, enda minggu kita enda adalah minggu terakhir Pasion enda, kenca si e bengket me kita enda, mulih kari kita PJJ enda pagi wari Kamis. Kamis Putih, Kamis si Badia. Ja si inget kari je Tuhan Yesus ras ajar-ajarNa. E maka, adi geluhta i bas persada ras Kristus, si inget ka kuga Tuhan Yesus kari murihi nai ajar-ajarNa, cidahken kinimeteruk ukurNa, ras kinirajanNa adalah kinirajan meteruk ukur, nggeluh si elemen-elemen salah, ise atena si mbelinna, ia me si melayani, jadi kami si adopsi bas kegeluhenta tanda ni Yesus Kristus. E maka, minggu enda ipersingeti kal persada ras Kristus e. Minggu si Badia, Kamis si Badia mpersingeti kuga kita, bagi minggu ipersingeti arah persadan Tuhan Yesus Kristus, ras ajar-ajarNa ilakoken lakon persadan si badia, perjamuan the upper room, ras ajar-ajarNa, iburihi nai ajar-ajarNa ndai. Anem gia kondisi si e erbansa nyata juga siapa yang menjadi pengkhianatnya Kristus, bage ka kepeken, maka ketandan kang kalak si mersoken Kristus bas kondisi si bage. Tapi kita si enggo nggeluh i bas Kristus e, bas Kamis si Badia e pe si ingetken ka si e. Berikutna ka kari bas persadanta ras Kristus, kenca Kamis si Badia si peringeti wari kematen Kristus, mate kayu persilang nebusi kita. Seri nge kerina Jumat. Tapi si gelari Jumat si Mbelin, Jumat Agung. Kenapa menjadi mbelin? Labo mbelinna wari ndai berbeda jamnya dengan hari-hari yang lain. Dia pas peristiwa nai, ada peristiwa besar, linur dan gerhana total, gelap doni enda, ma bage si ingetken bas Pustaka Si Badia. Tapi labo e mbelinna, mbelinna adalah dinyatakan karya Allah besar dengan kematian Kristus di salib, Dia menebus dunia ini. Kita enggo itebusNa adi kita nggit tek man baNa. E maka, Jumat si Mbelin e ka si inget, kuga kita si perdosa enda oratna mate kayu persilang, tapi Kristus me mate i kayu persilang guna nggantiken kita. Semaka kita la iukum mate, tapi pulah i bas ukumen mate nari, bage ka ia, ya kin? E maka mate Kristus ndai, maka ibuat Yusuf Arimatea jenazahna ikuburken. Ikuburken nimai keke, pepagina kita Sabtu, si inget je Sabtu Pengarapen. Di kondisi ajar-ajar, teman-teman sanga si ndai, kenca Jesus mate janah ikuburken, ia Petrus CS bagi si teh merap marpar nge senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus masing-masing dengan menurut pemikiran mereka, Petrus malah mengajak kawan-kawannya kembali ke danau untuk mengambil ikan. Ada murid-murid yang lain berjalan ke Emaus. Thomas dengan kesendiriannya lagi, asik dengan dirinya, dengan, ya, mungkin boleh jadi kesedihannya, bage me kepeken. Padahal man kalak enda, buat mereka sudah diingatkan berkali-kali, tentang bahwa Jesus, Anak Manusia, akan mengalami sengsara sampai mati di kayu salib, tapi pada hari ketiga dibangkitkan. Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi ternyata inilah realita. Tapi kita genduari bahwa kepeken kematen Jesus ndai, ikuburken ia, si teki kepeken bukan itu tempatnya rasa lalap. Tapi ternyata bahwa Jesus berada di dunia kematian. Jadi, sungkun kari Rasul Petrus i bas suratna ngingetkensa bahwa di sana pun Kristus berkarya untuk memberitakan Injil kepada jiwa-jiwa nina, isingetken i je, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi si pasti maka genduari kita ngidahsa bahwa kami mate Kristus ikuburken, ya, memang di secara kegeluhenta enda mbaru kuburken kade-kade terngempel tep kal siakap pusuhta. Tapi genduari ternyata bahwa sementara Jesus dikubur itu tidak memutus ternyata urut-uruten peralinen geluhna ndai. Jadi, bas kuburen e ia iarapken maka kai si padankenna man banta, kai si padanken kerna ia, maka keke bas wari si peteluken. Ada. Maka Sabtu e, dalam kesenduan, Jesus enggo mate kayu persilang nebusi kita, langa tempa teridah kekeken, e maka jadi Sabtu e jadi satu pengarapen man banta. Satu pengarapen man banta. E maka terangkenca wari, e maka nterem kalak erbahan beribadah subuh Paskah bage kin, si peringeti wari kekekenna ndai, wari kemenangen, wari Paskah. Em si lakoken kita bas wari Minggu enda. Paskah adalah hari kemenangan. E maka kenca jenari, adi nai tradisi Israel, wari Sabat ku rumah pertoton malah digantikan oleh hari kemenangan itu, e me hari kebangkitan Kristus, wari Minggu, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka kerina urut-uruten e ngingetken persadanta ras Kristus. E maka sada minggu enda luar biasa kita memang secara khusus kal diingatkan persekutuan. Dalam persekutuan kita dengan Kristus, besok sesudah kita ber-PJJ ini, besok kita beribadah Kamis Putih, Kamis Si Badia. Kebaktin kari kita rumah, iaturken runggun gereja, jam 8 berngi kari kita kebaktin. Wari Jumat pe singetken ka persadanta ras Kristus, alu nginget kematenNa i kayu persilang. Kebaktin ka kita Jumat si Mbelin. Enggo iaturken runggun gereja kita nen persengeti kari momonta jam ibadahta. E maka, kenca wari Jumat ndai wari Sabtu, i bas persadanta ras Kristus lit pengarapen kenca kematen, lit kegeluhen. Sabtu pengarapen je pe kari kebaktin ka kita. I bas wari Sabtu berngi ka iaturken kebaktinta. Terang kenca wari, sirayaken wari raya Paskah, wari kemenangenta. E ngingetken persadanta ndai, e maka bagi teksta ndai ningetkenta senina turang. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa. E maka kita mate radu Kristus mate erdandanken dosa. Tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngermakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e, la banci lang mereken kegeluhen si mbaru man kulandu si arus mate e, alu KesahNa si ringan i bas kam e. Nah, alu bage, Kristus keke i bas Paskah ndai, labo bias si surak-surakken Yesus keke. Haleluya, kita enggo menang, labo e saja ngenca, tapi kepeken kita imani bahwa sekalipun dalam mungkin menggantikan tubuh fana ini kita ngalami, kai istilahta kematen, istilahta nge e, lang lanai kematen man anak-anak Dibata, tapi menggantikan tubuh yang fana ini, la banci lang sidari proses, maka keke nge kita i bas si mate nari. Nah, janah dicatatken maka di kitab Wahyu Ketangkasen disebut bahwa Kristus itu sebagai yang sulung yang dibangkitkan itu dan dilanjutkan kita semua. Lalu bage kekeken ndai menjadi kekeken awal man kerina si ngikut Ia, berikutna kerina anak-anak si tek ipekeke bas si mate nari. Itu wujudnya. Tapi sope si e pe, maka sebagai kalak si enggo ngaloken kematen Kristus ndai, ras enggo ngaloken kemenangen i bas Kristus wari Paskahta ndai, maka alu kegeluhenta si genduari enda pe, sigeluhken bukan lagi tunduk kepada dosa, bukan lagi tunduk kepada dosa, tapi justru nggeluhken kegeluhen si mbaru i bas kekeken ndai. Engkai e? Sebab ndai enggo singetken, kita lanai ngikutken kegeluhen sura-sura manusia, tapi ngegeluhken kegeluhen persada ras Kristus. Kristus ndai enggo keke, enggo nikapken kegeluhen, ras adi singetken gati man banta e ma, ia nangkih ku surga nikapken ingan man banta. Alu bage, arah kegeluhenta genduari, kita sudah terarah kepada kehidupan kekal yang sudah disediakan. Oleh sebab itu, kita tidak lagi serahkan hidup kita ini kepada yang fana ini, sekalipun tubuh kita masih tubuh fana, saraks, daging, kedagingan. Paulus usur ngataken, "Saya memang duana e tarik-menarik," nina. Sura-sura ukur mehuli, tapi sura-sura daging nina. Tapi yang pasti bahwa inilah kehidupan kita adalah kehidupan menghidupi kehidupan baru. Em kari si peringeti wari Paskah enda ngingetken kita maka lanai nggeluh guna kematen, tapi nggeluh guna kemulian surga, ras kegeluhenta si genduari pe guna nggeluhken kegeluhen si baru i bas persadanta ras Kristus. E maka Kesah Dibata ndai me em kegeluhenta. Jadi doge, perdalanenta i bas wari Minggu enda, banci kita ngingetken kita kerinana. Enda kita enggo erdalan minggu-minggu Pasion terakhir, sudah Minggu Palmarum Pasion ketujuh ini, baru kita berangkat ke enda pagi kenca PJJ, Kamis si Badia, sesudah itu Jumat Agung, Jumat si Mbelin, kenca e Sabtu Pengharapan, dan besoknya kita merayakan hari kemenangan kita, wari raya Paskah. Ngingetken persadanta ras Kristus, dan ternyata urut-urutan itu, saudaraku yang kekasih dalam Yesus, mengingatkan betapa indahnya hidup bersekutu dengan Kristus, karena yang dinyatakan adalah kemenangan kita bersama Kristus. Tuhan memberkati kita, Dibata masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, kerna kataNdu si pingetken man kami maka kami enda labo nari nggeluh rikutken peraten daging. Tapi KesahNdu ringan i bas kami, em kuasai kami, si erbansa kami nggeluh, ngasup nggeluhken kegeluhen i bas persadan ras Kristus. Perayaken kami lanai terjeng doni enda, tapi seh ku bas kegeluhen si la erkeriken si ikapken Kam. E maka dengan si e i bas sada minggu enda, kami ermalem ate sebab banci ipersingeti kami kerna persadan ras Kristus e. Pepagi kami ku bas kebaktin Kamis si Badia. Jenari wari Jumat kami erbahan wari peringeten kematen Kristus kayu persilang. Wari Sabtu kami erbahan kebaktin Sabtu Pengharapan, wari Minggu kami ngerayaken wari raya kemenangan kami, wari Paskah. KesahNdu si Badia pengasup kami, maka kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina sinturang i bas kekelengen Tuhan Yesus, meriah ukurta tetap ngejujurken Tuhan pasu-pasuna man banta. E maka sisehken dage persembahan PJJ-nta enda, si ndeka i bas kita ngendesken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 199. Nah, kena ayat 1, ayat 1. Senang gundari geluhku, bantu kanekku, langkahku, ku japa pe perdalanku, tetap tanna gelemenku. Tuhan nemani geluhku, cikepna tanku meteguh, Dibata pengendesenku, i bas tanna aku nggeluh. E maka, seh me kita ku bas toto sapaatta, bage pe persembahenta, tapi sope si beriken kami kesempaten man banta guna notoken topik doa pribadinta ras jabunta si mungkin la terjangkau kami, kita masing-masing nehkenca, engkai ungkuti kami alu pertoton sapata kari. Mari ras kita menaken pertotonta. Tole kami ngataken bujur man bandu, Bapa si ni Surga, sebab kami enggo ipekuanakndu jadi anak-anakndu, janah sebagai anak-anakndu me kami nerusi kegeluhen i bas doni enda, nggeluhken kegeluhen dahiken dahin si ban si denga dahiken kami. Janah i bas e tek kal kami, bekas penuturindu terlakoken kami denga dahin-dahin i bas pasu-pasundu. Si erbansa la kami kekurangen keleng atendu, Bapa. E maka i bas kerina kicebal kami tetap kami ngataken bujur, sada bagin pe arah persembahen perpulungen jabu-jabu kami enda. Tek kami, Bapa, Kam tetap jujurken keleng atendu simpar man kami, arah kerina perdalinen kegeluhen kami. Anem gia paksa kami genduari enda raduken anak jabu kami, Tuhan. Bage pe ras teman-teman manusia si deban, mungkin pe anak doni enda kerina menghadapi sada perbeben geluh sehubung ras virus COVID-19, Tuhan. Kami pe ruang gerak kami batasi, tapi kami erpengendes ersukuten man bandu. Tek kami bas penugu-nugundu, ieteh kami kai si man lakonken kami, ras i bas pasu-pasundu, banci terpertadat kami kebayaken-kebayaken tinepandu bas diri kami, bas ruangen si banci kami beraktivitas. Si erbansa Bapa, tek kal kami tangkas jadi labo kami kekurangen. E maka, endesen kami diri kami kerina jabu kami enda. Dahin kami ku bas tanNdu, Tuhan, tuturi tegu-tegu babai kami, kai si man lakonken kami. Jenari cidahken man kami peratenNdu, Bapa. Jenari Bapa si ni Surga, tentu metedeh ate kami erpengendes ku Kam. Kerna perdalinen gerejaNdu pe, bagi genduari enda, sada gia ukur kami, Bapa, tapi pedauh-dauh ingan kundul kami ras teman-teman kami. Payo lang kurangi kami ketedehen rembak ras Kam, Bapa, tapi metedeh kal ate kami pulih keadaan, sebab sepaksana bagi si enggo-enggona, banci kami ber-PJJ ras-ras. Lebih pe kari semangat kami kenca si enda, Tuhan, sebab genduari enggo metedeh ate kami. E maka paksa keadaan pulih kari, ergiah-giah kami kerinana, guna jumpa ras teman kami ngorati kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu kami pe, Bapa. E maka metedeh kal ate kami kerna kepulihen enda. E maka endesen kami kerina si ilakoken kerna si e, menemuken tambar si banci ipeseh alu cepat nandangi kalak si membutuhkensa. Jumpa vaksin si banci ibereken man kerina jelma si erbansa maka lit kekebalan tubuh menghadapi virus enda. Semaka enda lanai jadi keguluten, jadi perbeben man kami, pulih keadaan. Nimai si e bereken kigenggengen, kesabaren man kami, ras anak-anakNdu si melayani di depan medis, tah pe instansi-instansi menempatkan personilnya guna secara langsung di lapangan. Pasu-pasu Kam, Bapa, bereken kesehatan kejuah-juahen man bana. Jabuna pe pasu-pasu Kam. Si terkena pinakit pepalemken, Bapa. Janah kalak i bas pengawasan ngasup ia mendisiplinken dirina, gelah ula jadi media penular, tapi justru menyetop penularen COVID-19 enda. Janah man pemerintah kami tetap bereken kepentaren, muat kebijaksanaan, kebijaken si tepat, gelah terjeng virus COVID-19 enda perbeben kami. Gelah ula tambah kari perbeben kami, subuk kerna perekonomian ras si debanna kerinana. Tapi alu kebijaken si buat Bapa, banci kami pedas pulih, bangkit kembali. Enda ketedehen ate kami, kami endesen kami ku bas tanNdu. Bage me Bapa, kerna kegiatan kami terkhusus bas sada minggu enda. Pepagi kami ngikuti kebaktin Kamis si Badia. Atanken kami, Tuhan, bagi iaturken Kam arah runggun gereja. Pepagina wari Jumat kami erkebaktin peringeti kematen Tuhan Yesus, Jumat si Belin. Jenari pepagina wari Sabtu kami erban kebaktin Sabtu Pengarapen. Berikutna kami banci ngerayaken Wari Raya Paskah, wari kemenangen. Anem gia la lakoken kami bagi si enggo-enggona, Bapa, tapi la ngkurangi keriahen ukur kami. Dalanken kerina ibadah kami, sebab em persingeti persadan kami ras Kristus e. Sebab em geluh si geluhken kami genduari enda. Bukannya lagi aku yang hidup, tapi Kristus yang hidup di dalamku. Urut-uruten enda mpelimbarui persadan kami e. Pasu-pasu Kam kami kerinana, Bapa. Bage me kerina dampar kegeluhen kami ras kami ku bas tanNdu, la ketadingen kekelengen kami, senina turang kami, kade-kade kami, si mungkin la kami jumpa piga paksa enda Tuhan, tapi i ja pe la gendeksa tanNdu guna perasaken kami bas keleng ateNdu. Enda me dage toto kami, enda pertoton kami, persembahen kami, sehken kami ku kami bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Cuah-cuah man banta kerina, perpulungen jabu-jabunta enggo dung, Dibata masu-masu kita kerina. Salam sehat ras salam metedeh man banta kerina, terpuji gelar Dibata. Amin.